We do red polka, Sunday dress. Wala na atang maliit dito eh. No? Ayan siya, button down. Ganun yung straps niya. Kaya lang maliit lang to. Maliit! 24, 25. 24, 25. Good pula. Button down to ha. Pula, 150. Ma'am Sheila, pink colors na. Ay, Ma'am Simple pala, sorry. Verde, Ma'am Mel. Ma'am Mel, yours na po. Hoy, pula, may tag pa to. 24, 25 lang ha. Pula, ate. 150 pesos. Next mga mama, himayin nyo to. Ang ganda nito. This one. Short dress lang siya. Hindi siya sobrang haba. Maganda to pag suot, mga madam. May yellow ako neto bukas. Okay, button down mga mommy. Para ka lang naka-tear ng color is army green. Maganda siya. Very casual. Very casual. Medium size, 28. Good. Army. Ma'am Alana, visible po. Sold na po yun nasa mannequin. Medium 28, good army. 150 pesos. Ay, inap. Ma'am Evelyn, Laluza. Yours na, Ma'am Evelyn. Maganda tong Ma'am Evelyn. Next, this one. Cocktail dress pang event. Self-tie, mga mami. Ganda rin neto. Kulay. Di natin alam. Peach. Pink. Blush. Pink. Peach. Basta maganda to. Okay, self-tie, mga mami. Cocktail dress pang wedding. Pang wedding. Bisita ka lang ate. Di ka ulit kasali. 24, 26. Self-tie. 24, 26. Self-tie. 150 pesos. Self-tie ate. May yellow ako nun bukas. Next mga mami. This one is branded from Vero Moda. It's a polo dress. Polo dress. XL 34, 36, 38, Vero Moda. Yan. Wala tong bewang ha. Wala siyang bewang. XL 34, 36, 38, polo dress. 150 pesos. Ma'am Chua G, yours na po. Yellow na army. Medium po. Polo dress, XL, 34, 36, 38. Next na, mga mano. Kung tayong magtagal sa isa. Next, mga mami. Very Zara. Very Zara. Straps is adjustable. May bewang, mga mami. Ruffled po siya sa katawan. Ruffled. Maganda to. Maliit ulit. 26 lang. 24, 26. Good. White, black. Good. White, black. 150. Hi, Ma'am Michelle. Good evening po. Yes, magba-blouse na ako, mga mami. Last two. Lagpas na pala.